siad na tréithe go bhfuil am sa feiceáil nuachtar an héireann ná go mú ardmheas agus tíoghbhil acur cultúr agus éideart na tíre seo in na másc sin go mú tíoghbhil acur na Ghaeilge agus go mú Gaeilge ar hol acu agus go múiste den inadí duine th lear do bhaite na héireann. Bháil an duine cíns atá passionanta faoi teanga na tíre a Ghaeilge agus bháil an duine cíns tá tuiscinnach faoi feibanna na tíre chumá agus feibannaí tá tarla tíma go éireann freisin. Bhálam dámeach iarrthóir níos óige sa rás chun na níorann a rá. hOllscoile láirtar an ghfuil gan dátastálam. Tá sé líon na gaintóirí sa Ghaeltacht fé láthir tha sé leidathe go 6 fáingiad agus dar leis na tangóla ar fad má hitan sé sin leis tíos 6 fáingiad beag an teanga methe. Agus hOllscoile mar sin go bhaintach líon na gaintóirí sna counter Gaeltachtas na counter go na teanga beo go bhaintach sé níos iarda ná 6 fáingiad. Agus an uair sin mar a luas tha sé tábhachtach labhairt ar an deiridh. Tá ról tábhachtach ag an hUachtarán gan caiigh siad a bheith ólach ar aibanna na tíre seo cosú leis an mochtanas agus an córas. Mar chatlachach ní dóidm go bhfuil aon iarrthóir ann a dhéanann an díocht ar rinne i láin na bhuaire ní léinn duine den bheirt nó den trúir bhí ann ar san na bethe agus chuir sé sin isteach go mór ramsa mar brehas nach ar bhéon duine ann chunáis láirtear mo chunsa.